God's message for us today centers on Psalms 116, verse number 12. The Bible says, "What shall I render unto the Lord for all His benefits toward me? Anyat dekto iti apo asubad, dagiti parabor na kanyat." In this passage, there are two important things that God wants us to realize. Dua nga banag nga kayat tiyapo, nga kitaan tayo, ken bigbigan tayo, iti daytoy nga bigat. As we will be giving our first fruits and thanksgiving. First of all, the Lord wants us to know the reason of our thanksgiving. The reason for our thanksgiving. Anya ti pakaigapuanan na, daytoy ngayon tayo panagyaman iti Apo. We have a lot of things to thank God for. But the Bible says, for all His benefits toward me. For all His benefits toward me. In this statement, kadagiti amin kunana, nga parabor na kanyat, aday iti talo kakabsat nga inanugot ni psalmist. The psalmist acknowledges the following. First of all, the source of those benefits. The source of those benefits. Kunana kakabsat, His, referring to God. Our gracious, generous, and kind-hearted Heavenly Father. His benefits toward me. God is the source. Hello? Anyaman ti adaken ka ken kanyak iti daytoy nga gundaway, bigbigan tayo nga ti Dios iti naggapuan na amin. James chapter 1 verse 17, the Bible says, "Every good gift and every perfect gift is from above, and cometh down from the Father of lights, with whom is no variableness, neither shadow of turning." Naggapu amin iti ama tayo kakabsat, ijay langit. Amen? Ket uray pay, digiti ipahi tayo, nga sagsagot, apagkapullo, first fruits, and our thanksgiving. Amin digito'y nga iyag tayo, nagtaod pa'y aming kengkuana. The Bible says in 1 Chronicles chapter 29, verse number 14. 1 Chronicles chapter 29, verse number 14. Dadjay day bersikulo iti English, ngem basag ti Ilocano kakabsat, ket kunana, ngem asinnuak ken anya ti ilik, tapno kabaelan mi kuma ti mangidaton iti sibubulos anakem akas iti daytoy akita. Tanaggapo amin abanbanag ken ka, ket iti kukwam ti itden mi ken ka. The English kunana, but who am I? And what is my people, that we should be able to offer so willingly after this sort? For all things come of thee, and of thine own have we given thee. Dahil nga bersikulo ipagpakita na kada tayo kakabsat, nga oray di gito'y intayo iyag tiyapo, naggapupay itiyapo. The Lord gave us the strength to work. The Lord gave us the opportunity of life. Bigbigan tayo amin di gito'y. And we praise God that without His blessing, we would not have these things. No awan iti pambendisyon, favor ken kinaimbag iti apo, awang kumadigitoy kakabsat nga mabalin tayo nga ipay nga pagyaman ken kuana. It is the Lord. God's redemptive work saved us. Tinaramid niya po Diyos nga pan nakaisalakan, babaen ti ipapatay, ti anak na nga ni Apo Jesus, iti krus, iti kalbaryo, dayjay iti nakaisalakanan tayo. God's mercies and faithfulness preserve us. Dagiti amin nga panangaasi, ken kinapudno ti Apo, isu iti nang preserba, iti biyag tayo.
As the Bible says, His faithfulness, His mercies are new every morning. Great is thy faithfulness. Every time you wake up in the morning, daytoy ti lagipem kakabsat kunam apo, thank you ti kaasim, tasi bibiyagak manen ita. The Lord, no itid mulaang kanyak, dayjay rebeng nga para kanyak, panusa siguro itilak amek. But because you are merciful, I am preserved even today. God's favor make us victorious. Dagiti adu nga pabor iti apo, isuda iti nangted ti balay kada tayo. But thanks be unto God which giveth us the victory in Christ Jesus, through Jesus Christ, or through our Lord Jesus Christ. If you can recall some of your victories, dagiti na pagbaligyam, nalasatam, itangatawen, daytagat gapo iti favor iti apo kengka. God's grace empowers us in doing the ministry. Naaramid tayo ti panagserbi ti apo, ti rebeng tayo, gapo iti parabor iti apo. The Apostle Paul said, I am what I am in 1 Corinthians 15:10, but by the grace of God I am what I am. And His grace, which was bestowed upon me, was not in vain. But I labored more abundantly than they all, yet not I, but the grace of God which was with me. Nakaskas daaw ti maaramidan ti parabor iti apo. Kat iso kakabsat iti nagkamkamangan tayo, iso iti nangnamnamaan tayo, iti pan nagtaray iti ministry ti HBBC. I can name some of our brethren who are fruits and results of the grace of God upon our ministry through the live stream media. Brother Jonel, will you stand? Palakpakan tayo, kakabsat. May isa-isuna nga teacher, kakabsat, prior to his coming to church, named imbitaran, na Dita Daisy, nabagbagan pa ni Pastor Anthony Gaya. Kat nagbuy-buya kakabsat, kadigiti live stream tayo. Did you attend Wednesday or Sunday the first time? Was it Sunday? Apo unang excitement na ko nandito taday si kanyak kat permi sagsagana na ti arwat ng umay makigimong pastor ko na. One of the fruits of our live stream ministry. Australia outreach today is a fruit of the grace of God upon our live stream ministry. Kitaan nyo kakabsat, uray kasanugayam ti kinanumu tayo. No ti parabor ti apo katagubog ti biyag tayo. Datay itong agserbi ti mas daaw. Iti agbalin nga bunga ken epekto ken resulta. Gapo dayjay parabor ti apo iti biyag tayo. So aga kabsat, kadigiti umay nga tawtawen, it is not us, but it is the grace of God that empowers us to do the ministry. God's providence and intervention, ti panakibibiyang ken panakibaet iti apo, orchestrates all things for our good. Isuna kakabsat, babaan ti panakibaet natin ang urnos, dagiti amin nga paspasamak ken banbanad, ket nagpaay da amin nga para iti pagimbagan tayo metlaeng. Mabalin nga dakada tayo iti dayting agdama, sanyo pay nga makita, dayjay pagpaayan nga naimbag ken ka, dagiti agdama nga paspasamak mo. Ngem tenglem ti Romans 8:28 kabsat. Hold on to that verse. Because of all, God will never fail His word. And He promised that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to His purpose. Personally, by the grace of God, I stand before you nga iti pundasyon maysa kadagiti pundasyon ko kakabsat ket Romans 8:28. Saan nga nalaka kakabsat ngem nang namnamak lat iti apo nga kadagiti amin nga mapasamak ken dumteng tupay ti apo ti imana adda ti likudan dagitoy nga paspasamak. And He orchestrates all things for our good. Isuna amin ti gapuanan na kakabsat. God's sovereignty gives us the power to get wealth.
Maragsakan na ka mga kitkita, kadigiti kakabsat ng runa, kadigiti ada online business na ita. Dagita kakabsat, kat inted, tiyapo nga talong gading, panakabalin, wisdom, panangiturturong tiyapo, panangiwanwan na dagiti biyag tayo. Tapnon uray krisis, kakabsat, kat adalat aglaplapusanan nga, umay kada tayo nga provision, ti pakaragsakat kat adada kakabsat idi nga testimonyo, 2 months, 3 months after iti pa nag-lockdown. Kat kunada, praise God, ada pang first fruit kun kung kunada kakabsat, agasam dayday, kakrisis na, ngem iti malagip da kakabsat kat saan laeng nga daytay provision, ti necessities ti panagbiagda. Ngem kunada kat praise God, ada pang first fruit kun kung kunada. What a blessing. God's word sustained us. Kita yung kakabsat? Saan lang nga sustain, ti sao ti Apo, binusbusog na tayo kakabsat. Iti daytoy nga pandemic. Amen ba? Dagiti sao ti Apo, pinaglaplapusanan na, dagiti biyag tayo. Monday night, Wednesday night, Friday night, Sunday morning, Sunday afternoon, adapay doktok kadagiti BYI, ngem ti sao ti Apo, binusbusog na tayo kakabsat. And in the coming year, ti Apo adadantupay ti panang busog na kadatayo kadagiti sasauna. For indeed, men shall not live by bread alone. Saan laeng nga ayuda ti pagbiag ti tao. But by every word that proceedeth out of the mouth of God. So nga kas anak ti Apo kakabsat, saan tayo nga aglangan, nga dumngeg ti sao ti Apo. Taditay lang ammo, no dayjay nga panakaikasabat ti sao ti Apo, at dadjay ti mensahe ti Apo para ken ka. So every time the pulpit speaks, the live stream is available, at dalakat gundaway tayo kakabsat, dumngeg tay lang kadagiti sao ti Apo. So bigbigan tayo, ti Apo tinaggapuan na, the source of those benefits. May ikadwa kakabsat nga nabigbig ti psalmist is the scope of those benefits. The scope of those benefits. No scope ko na tayo kakabsat kat iti sinaklaw na digitoy nga benepisyo. The Bible says, all. It's comprehensive. Amin, amin. Inraman na amin nga benepisyo. Kuna na, what shall I render unto the Lord for all? The scope is not some, not few, but all His benefits toward me. Ngarot iti dayti nga bigat, gagayem ken kakabsat, hantay man ngagpapada kadagiti benepisyo nga linakam nga naggaputi Apo. But we must do a comprehensive accounting, pangmalawakang pagbibilang of all the blessings of God upon us. Kitaan tayo kakabsat, dagiti eternal blessings tayo. Heaven, eternal life, rewards that await us on the other side in heaven. Praise the Lord. Let us also take into consideration our temporal benefits. Amuyo, dagiti masapsapulan tayo, dagiti resources nga ipapay ti Apo, our necessity and sometimes luxury for our temporal existence. Dayti ka, datayo kakabsat, iti dayti agdama nga panagbiag. Kadno kitaan nyo, aming nga tao agtrabaho, agsapol, agbirok, because for our necessity and luxury of our existence. Ngamkas anak ti Apo titinalyaw tayo. Amen? Ti Apo titinalyaw tayo. Kadigiti kanito nga agrigat tayo, ti Apo tinawagan tayo. Kadigiti kanito nga nagkasapulan tayo, ti Apo tinagibagbagaan tayo. Kadigiti parparikot tayo, ti Apo tinagipulpulungan tayo. Lagipon tayon kakabsat. Amen. Amen. The scope of the benefits is all. Not only that, but the psalmist acknowledged one important thing as well. The significance of those benefits to him. The significance of those benefits to him. Anyat kay papanan na kan pakaimudingan.
Dagitoy nga inted ti Apo nga benepisyo ken kuana. Amom maapresyar mo iti maysa nga banag nga sagot ken ka no kasapulam unay. Tingamin kakabsat, aglan lalo no dakkel iti naitulong na ken ka dayjay nga banag. Permi nga maapresyar mo kakabsat. Ket ni Psalmist David, kas jaylanganen ti panangapresyar na ti benepisyo gaputa dayjay nga impaay ti Apo ken kuana dakkel ti naaramidan iti biag na. Ita nga tawen kakabsat anyat mabalinyo nga ibilang nga impaay ti Apo ket nagdakkel iti naitulong na ken ka. Can you recall? Let us recall. What are those wonderful things that God gave to us that made a significant difference and positive change in our lives? Those benefits he has received from the Lord were significant to him. Those blessings were significant to him because because he was delivered in a desperate time. They were delivered. Digiti nga benepisyo ket naipaay ken kuana in desperate time of his life. Sino kada kayo kakabsat tinakapadas itang atawen iti desperate time of your life? Time nga nagkasapulan ka ti uray ay ti permi. Time nga nagladingit ka itang atawen. Time itang atawen nga nagkasapulan ka kakabsat. Ket ni Psalmist no apay nga significant ken kuana digiti nga blessing gaputa na ipaay ken kuana iti kanito nga permi iti panagkasapulan na. In the passage in Psalms 116, in the context itself, in mention na kakabsat some of his remarkable benefits. And we see that in the preceding verses. In verses 1 to 5 of Psalms 116, the Bible says, verses number 1 to 5, I love the Lord because He hath heard my voice and my supplication. Ti umuna kakabsat, nga significant, nga ibilang na nga benefit ti biyag na is this, God heard him. Anya nga ruti mapasamak ing kano di nakadingdinggan ni Apo Diyos. Amuyo deti kararag, kasla panaganges iti Kristiyano daytoy. Brother Rexy, padasam ti agsardeng nga aganges anat mapasamak ken ka. Hantay mabalin nga agsardeng nga aganges kakabsat. Kastamot ti panagkararag. Kat ti panaganges inhale, exhale. No, exhale kakabsat. Masapol nga irwar tayo di carbon dioxide. Tahan nakasapulan di bagitay dayjay. Di kayo makita no, di extra na kakabsat kat ko umutot ka. Carbon dioxide. When we pray, we exhale to God our sins and our sorrows. Basol, gaputati basol kakabsat, mang padagsen iti panagbiag. Masapol nga ikumpesar tayo idati Apo. Sorrows, tahan tayo dapat nga baklayan di gitoy because the Bible says, casting all your cares upon Him, for He cared for you. Iso nga yisngaw mo ti Apo, dagiti nagbasulam, ken dagiti dagansen mo ti panagbiag. And then you ask God for His blessing. Let me ask you today, brethren, adda ka di aspeto when no area ti biag mo, nga hamo kasapulan ti blessing ti Apo? Mabalin mo kadi nga kunay ti dayti nga bigat, Lord, hang ko masapul ti blessing mo ti pamilya? Lord, hang ko masapul ti blessing mo ti negosyo? Apo, hang ko nga kasapulan ti blessing mo iti panagtest ko. Brethren, think for a while. Adda ka di aspeto ti biag mo nga dim kasapulan ti pamendisyon ti Apo. And so that's why every time we pray, nagdakkel nga ba nagkada tayo, nga dingdinggan gayam ti Apo, dagiti kararag tayo. Nga numan pa'y saan nga sigod, dagiti kingkar kararag tayo ti sungbat na, it may not be direct, it may be delayed. Mabalin nga delayed kakabsat, dagiti karkararag tayo kakabsat, and sometimes denied. Diningag ti Apo ngem ko na saan anak ko. But you know why the Lord denies our petition? Ngamin, tada na sa isayaat nga panggep na kakabsat.
But what a blessing that every time we cry and call upon God, He hears. Kat kini Psalmist, dayto iti inbilang na nga na isang sangayan nga benepisyo iti biyag na. Nga kadigiti gundaway nga imawag kat nagkararag, especially in his time of sorrow and trouble, ti Apo impangag na isuna. Iday ti nga gundaway kakabsat, umkis tayo ti Apo, awagan tayo ti Apo, kat ti Apo sindadaan nga mangipangag kadagiti ar-araraw tayo. Let's continue to pray and call upon God because He hears our prayer. Amen? Sino kada kayo ti the answered prayer na itang atawen? Itayo kakabsadaya. No lagi pum, day ti nga tawon ti blessing ti Apo, ti may nga talyawam, dagiti sinong batan na nga kararag mo. Significant. Not only that, but in verse number 6, makita tayo kakabsat, verse number 6, the Lord preserveth the simple. I was brought low, and He helped me. Na isang sangayan kenkwana, dahito nga benepisyo, may kadwa, God helped him. God helped him. Not only God heard him, but God helped him. Tiapo san nalaan nga mangeg kakabsat, dinggen, dagiti pa nagkararag mo. Tulungan na kapay. Kat no iti dayti nga tawen malagip mo, nga damay sa nga kanito nga desperado ti panagbiag mo, the low times of your life, nababa nga kasasat ti panagbiag, ngem tiyapo kakabsat nariknam ti panang kibin na ken ka, panangarakop na ken ka, panangitag-ay na ken ka, panang tulong na ken ka, kakabsat awan umanay nga kwarta nga makasubad iti dayjay. Tanusan numan sa dinuman ti ayan mo konsyasin no kaman ti dayti nga gundaway, dayta ket gapo ta ti Dios tinulungan naka iti kanito nga kinasapulam. Nga no awan kuma dayjay nga panulong, hamulang ammo no anat kasasaad mo kuma iti dayti nga agdama. God helped him. The significance of those benefits to him. So nga kakabsat, anya ti significant nga tulong nga na-experience mo iti Apo itang atawen. Siya sino kadakay kakabsat ti makariknat bangar ita. Gaputa ti Apo tinulungan na ka iti kanito nga dadakkel a problema. Malagip ko kay itang atawan, nadamot dakkel a challenge ko ay panggap ti ministry kakabsat. Ngem ti Apo pa nagkarkararag. Nakaskas daaw ti wagas ti Apo. Tay dayjay nga problema kakabsat ket sinulbar iti Apo. What a blessing. Ket mabalin ko nga sangwan iti Apo ken iti masakbayan ken iti trabaho na kakabsat nga napnuan ti inanaman. We deeply cherish the time when the Lord helped us. The time when He calmed our fears. Di kanito kakabsat nga pinagtalnana iti riknam nga agdandanan. The time when He met our needs in the most timely and amazing way. The time when He lifted us from our troubles. The times when He comforted us in our sorrows. These are significant benefits. So ngayon iti dayti nga gundaway, mabalin nga daka iti kasasaad, you are troubled, you are in sorrow, pagtalnaem ta biag mo. Ket ikam ti gundaway iti Apo nga makisaugan ka, makisaugagan kuana, hamunto pagbabawyan, iti panakisaritam iti Apo. The reason for our thanksgiving. Isu nga muyo, dito yung panangiyag tayo, numampay material nga banag digito, isan nga umanay, nga pagyaman iti Apo, kadigitoy nga na isang sangayan, nga pamendisyon, nga inaramid na iti biyag tayo. Secondly, second part of the message that God wants us to realize today, not only the reasons for our thanksgiving, but secondly, the rendering of our tribute. The rendering of our tribute. Kunana, timay sa saludsod, what shall I render unto the Lord? Nakita tayong dijay, for all His benefits toward me. Kitaan tayo, what shall I render unto the Lord?
the rendering of our tribute. Ti kayat nga sawon ti render kakabsat, it means to give, to present, to perform. So we are all here today in our respective sanctuaries to render our offerings to the Lord. Kitantay man, di kita kakabsat tayo, di ta lawag, HBBC lawag. Okay, alaman? Kitantay man, kumusta kayo kakabsat? At dadaijay, tapno i-render damat, dagitay sagsagot, first fruit itiyapo. Amen? Kaway-kaway nga kayo, mga kapatid. Ayan, praise the Lord. HBBC pasukin, kaway-kaway. You are there to render your tribute to the Lord. HBBC Claveria, praise the Lord. You are there to render your tribute to the Lord. And all around the world, HBBC Hawaii, ganda tayo mo't dito, Norway, Canada, Australia, Middle East. We are here to render our tribute to the Lord. The psalmist is prompted, maidalan kan maiduron ti puso na, nga mangyeg something unto the Lord as a gesture of appreciation and gratitude. Day nakita tayo itay nga reason of thanksgiving, kat iso ti mangiduron, ken mangtignay ti puso na, nga mangipaay dayto nga tribute itiyapo. He has properly accounted all the benefits he has received. Di ngamin kakabsat? In-account na dagiti benepisyo nga inawat na tiyapo. And now, he wants to properly account what he must render unto the Lord. Kinita na kakabsat, no anya, digijay nga benefits kayo to tiyapo keng kuana. Kat ita, ti saludsod na. Kayat namutan nga accountant, no anya ti rumbeng nga mabalin na nga iyeg itiyapo. Santay laeng nga kitaan, dagiti benefits tiyapo, ngem kitaan tayo nga ikararag, ti rumbeng nga intayo ipaay. Keng kuana. As our tribute. What the psalmist has in mind is a tribute. What is a tribute? It is an act, a statement, or gift that is intended to show gratitude. Isunakat pa'y nga sagot nga panagyaman, respect, or admiration in honor of kaspamadayaw. Kat no adan numero 1 nga rumbeng nga padayawan tayo itakakabsat, ti Apo. We can give gifts, we can be a blessing to our fellow, to our family, to our friends, but much more to our Father in heaven. To our wonderful friend, Jesus Christ, the Holy Spirit. Ano't makita tayo kakabsat, kada ito yung question ni Psalmist. Nakuna na, what shall I render unto the Lord? Umuna kakabsat, it's a personal tribute. It's a personal tribute. Takunana, what shall I? Hanakunana, what shall we? Or hanakuna, what shall they? Hanakuna, anangatat itod da? Hanakuna nga, anangatat itod me? Ngemti kunana, anangatat ipaay ko. What shall I? It's a personal tribute. In the whole chapter of 116 of the book of Psalms, the word I was mentioned 18 times. It's very significant. Consider what you should render unto the Lord, not others, not what others will, or if others will not. Amo ko na nga, apa iso na awan intud na. Kasi accountability na ti Apo, api awang ngatat kinaimbag ti Apo keng kuana. So hamukit kitan day jay. Ti kita accountum di kinaimbag ti Apo keng ka. Kat accountum mo ti rumbeng nga dapat ipaay mo nga pagyaman mo keng kuana. It did not say, what will they render unto the Lord? He said, what shall I render unto the Lord? Of course, in our family as parents, we need to encourage our children. Kadatay nga naganak, encourage. Sintay di kiti anak tayo. To be grateful to God for His goodness and inspire them to give. Hantay lang kumakungkuna kadigiti anak kayo, kanak tayo, umayat detan anak ko haan.
Inspire them. Encourage them. Kunam anak ko, ana iti kanginaan nga ginatang mo, uno na itid miking ka itang atawan. Amoy na pintas di jay, anak kanginaan, hangata nga dapat, kas jay kumamot iti kadakkel, ti mabali mo nga ipaiti hapo. Nagdakkel nga encouragement di jay kakabsat. His goodness inspired them to give. So each member of the family must render a personal tribute to God. Praise God. Kanyak, husband, ada tribute ko tiyapo, ni Mrs. ko, ada tribute na mo tiyapo. Individually, dagiti anak may adamot tribute da iti apo. Numampay, anda pa'y maawatan kakabsat. Digiti ubing nga babatit kat excited, mapan mang agidrop ti offering na. They don't understand all the essence of those things. But you know, ipakita tayo tiyapo kakabsat, iti tribute, gapot agyaman tayo kenkwana. Personal tribute. Haan nga, dating nga first fruit kat Mr. and Mrs. It's a personal tribute. What shall I? Not only that, but we can see between the lines of the verse, it's a perpetual tribute. Perpetual tribute. Di kahit nga sa unti perpetual kakabsat, never ending. Awam pa nagsarday, hanag patingga, awam pa nagtuldok na, iti pa nagitid tayo, iti tribute, iti apo. Apay kakabsat? Well, it makes sense. Nagaputa ti apo na imbag, since God's goodness toward us is never ending, isn't it? Agpatingga ka dit kinaimbag ti apo kakabsat? Agsarden ka din ti apo nga dumngeg ka dagiti araraw tayo? Handa ka din iyon na ti apo ti ima na nga tumulong ka da tayo? Mangnamnama kay kadi kakabsat nga kadagiti umay nga tawtawen, iyon na ti apo ti ima na tumulong? Mangnamnama tay kadi nga kadagiti umay nga tawtawen ti apo ipangag nanto digiti karkararag tayo. Since God's goodness toward us is never ending, our giving of tribute to Him must be perpetual. Kang kanayon tay nga rod nga mangipaay ti tribute iti apo. The Bible says His mercies are new every morning. Iti Salmo 68:19 kunana, He daily loadeth us with blessings. Kita nyo, blessed be the Lord who daily, never ending, innal daw, loadeth us with His smart kunana kade, with Globe, with Suncell, with TM, with benefits. Even the God of our salvation. Selah. What a blessing. Iso nga dayto nga panangtod, tayo di first fruit kat, we do it every year. Sa bali laang DJ panangtod tayo, DJ regular tayo nga tithes and offerings nga pagyaman iti apo. Ngam dayto kakabsat kat na isang sangayan. Iso nga itang agundaway kakabsat, naragsak ti puso tayo nga mangted. Lastly, we can see in the verse that this is not just a personal tribute, a perpetual tribute, but in the chapter we will find it's a precious tribute. It's a precious tribute. May sa isuna nga napateg. Han nga dete, inted na dete kala awan serbina keng kwanan. Kinita na, talaga nga, anang atako na. Siyempre, ti apo na indaklan. Ti apo, inikanak ti adu nga benepisyo. Anang ata, ti mabaling ko nga ito, di ba kakabsat? Amom no, da tao nga naayat king kagat kakaasi kag pampanunot, anang atamot ti maitid ko asagot king kuana. Taamom kakabsat nga uray di ikam, kaya na nga gatangan di itid mo, ngam kayat mumot nga iparik na, di pa nagyaman mo king kuana. Ni Apo Diyos, han nakasapulan, iti adu nga kwarta ta nakabakbaktang isuna. Ngem kayat na kakabsat nga ipakita tayo ken kuana iti panagyaman from our substance. Honor the Lord with thy substance, precious substance. In verse 17 and 18, kunana kakabsat, I will offer to thee the sacrifice of thanksgiving and will call upon the name of the Lord. I will pay my vows unto the Lord. Now, in the presence of all His people, it's a public tribute.
before the congregation. But it's a precious tribute to the Lord. Kat kunana, I will pay my vows unto the Lord. You know what is a vow? Vow. Vow means that which we have committed unto the Lord. Diing commit tayo. Into ding tayo prayerfully di puso tayo nga ited king kuana. Now, as I was reading the chapter, gaputati pagyamyamanan din ti Apo kakabsat kat significant adangamin time nga low times ti biyag na sorrow time kat idjay nga intag ay iti Apo isuna intalu ti Apo ti biyag na. Kat out from that mang tribute, I would say that the psalmist probably made his vow in his time of suffering. Di ba? Amom na sagsaga ba kagat, Apo, tulungan nak ta Apo, itod kunto tay first fruit ko. Right? Apo, ika nagtrabaho, ikarik Apo, di umuna nga sueldog itod cooking ka. Apo, na ika nagtipagubraag, ay aming nga tights na itod kunto king ka, Apo. Apo, no pag-prosperum daytoy Apo nga negosyo, Apo, itod kunto tay tights na king ka. He probably made his vow in his time of suffering and sickness that he promised to give once restored to health. So kakabsat, hantay liplipatan, di giting karkarita iti Apo. Kada kayo nga nag-abroad, hanyo liplipatan, di giting karkariyo ti Apo. Malagipyo nga, umay kagpakararag, Pastor, ikararag mo, agabroda, kasto, we will pray. Anyo liplipatan, kakabsat, I will pay my vows unto the Lord. In the early part of this year, we made our commitments unto the Lord. Nag-commitment tayo. Kaya para ka dito yung aldaw. It was out of love and faith. Naptuan pa nagayat, naptuan pa mati. And we have been mindful and prayerful about it. Tingaming kapsat, mindful tayo, din commit tayo ti Apo. And we are also prayerful about it. Precious. In 2 Samuel chapter 24, verse 24, and the king said unto Araunah, Nay, but I will surely buy it of thee at a price. Mapangami nagdaton ni King Saul. Is it King Saul? I think so. Ket nakita na DJ lote ni Araunah, agat ko na, I'd like to purchase, I'd like to buy your property. David, I'd like to buy your property ko na ni David. Ditaak nagdaton iti Apo. Ket ko na ni Araunah king kuana, Nay, but I will, kuna na ngamin ni Araunah, hanan ko na itod cooking ka, free. You can use it as you wish. But David said, I will surely buy it. Wow. Biling ko yan. Ayokong libre. Neither will I offer burnt offerings unto the Lord, my God, of that which doth cost me nothing. Diyak kayat timang ti Apo iti ba, nagakaslawan sir, awan tiyan anyaman na kanyak. Kayat ko itod ti Apo kat precious. If you remember that woman who came to Jesus Christ one morning, broke that alabaster box. It's a very expensive perfume. So that the people around in the house said, oh, what a waste. Oh, what a waste. And you know what the world is telling you today? As you render your tribute to the Lord, they will tell you, what a waste. Agsaysayang kay ti oras yo, agsaysayang kayo, digitangit itid yo, ay di dalaan mo kakabsat, ti kay papanan na, digito nga ba nagkadatayo ti Apo? What a waste, the people said. Anya lakit di kuman nga nailako dayta nga perfume ket ti balor na naibunong kadagiti narigrigat. You know what the Lord Jesus said? You always have the poor, but me you don't have it always. She had done what she could. This is a remembrance for her. Kadaging gana ita, we are still talking about that woman. What a wonderful testimony of giving tribute to the Lord. Ambom no tao ka nga managyaman ti Apo, adut may saritam nga nasayaat. Ngem no puro reklamo lat tatibiyag tayo kakabsat, awan na imbag nga masao tayo. This offering that we are giving to God is not from our leftovers. Rather, it is something precious. Tiket nga sa unti leftover kakabsat,
is something remaining after the rest has been used or consumed. Haan nga ni Jay, naggasgasto tayo ti kay kayat tayon, kat adanabati, dito iti itod ko ti Apo. That's not precious. That is a leftover. To some of us, it is literally a first paycheck. Takunam ti Apo, Lord, kanak trabaho ka Apo, DJ umuna, itod ko, first fruit. It's precious. Tanaka baybayag nga inururay mo dahil nga trabaho. Finally, you have the first paycheck, maramanam, but you said, Lord, first fruit. To some of us, it is something we have carefully and prayerfully set aside from our monthly blessings. Binulan kakabsat nga set aside tayo dito nga banag. Uno binulan nga inrugimon nga intud iti Apo. In essence, it is not a leftover. It is a precious gift. Because it is a tribute to our God. So as I conclude today, as we render our tribute to God, let us bear in mind two things. First, we are grateful for all His benefits toward us. Secondly, we are hopeful for His abounding grace in the coming year. Nung paipaitay dahito yung kakabsat, napnuan ti panagyaman kan ayat, ngem napnuan mo ti inanama, nga ti Apo, tulungan na tayo manen, iti umay nga tawen. Dinggan namanen, dagiti kararag tayo. Iyunnat namanen, dagiti ima na, nga mangtulong, mangitag-ay, kan mangiwanwan, dagiti biyag tayo. Sabutin nan tumanen, dagiti ado, nga pagkasapulan tayo. Linglingayin na tayo tumanen, kadagiti pagladingitan tayo. Busugan na tayo manen, dagiti sasauti Apo. O kakabsat, look upon God today. Look upon God. The reason for our thanksgiving is because of the source of those benefits, the scope of those benefits, the significance of those benefits. And we have seen the rendering of our tribute. Pahi tayon kakabsat. Dagiti tribute tayo iti Apo, itang abigat. We are ready to give our tribute to the Lord. What a blessing. And as we render our tribute today, it is a personal tribute. A perpetual tribute. Aramiden tayo tumanen. Amen? Kat kang kanayon tayo aramiden. A public tribute, but a precious tribute.